Nyob zoo sawv daws, lub sij hawm no ces hnub no kuv Tswb Yaj nyob tsev xwb, tag kis no ces mus nqa tus phauj nyob rau Fab Kis teb qhov nyiaj mus yuav khaub ncaws thiab yuav xov tooj rau peb tug me nyuam ntsuag pem lub zos Tiaj Kav. Ces lub sij hawm no kuv los txog tsev lawm yom, kuv yuav me ntsis cov xim no coj los xim lub qhov rooj. Cov no yog xim tsis muaj, xim ib yam dej xwb na, cov tsis muaj, yog xim muaj ntsis liab ib yam li kuv lub qhov rooj no. Tsab no tsab khaub tsuab cheb xim. Lub no hais lub ntim peb mus ua. Lub qhov rooj liab liab na, liab doog tsawv tsawv. Tshuav phab no ces yog thaum ntej kuv ua twb tsis yog nyab laj ua ces tsis tau xim ces nws tsis tshua phim lub qhov rooj heev na. Ces hnub no ces kuv yuav phwj no coj los ua ntxiv rau kom nws phim lub qhov rooj. Ua tawv kawg li hos. Koj tsa kuv tas li. Koj tsa txeb. Ua, ua nplog na, nplog na. Nej ntsoov nqa lub khaub saum tau ib so na. Nyob tsam hauv tus na. Khooj qhov nyob. Cov no cov xim, kuv yuav rua me ntsis cov xim. Lub no tsis nab os. Txawv. Tsev mas nws yuav tau ntau. Tsuas khaub ncaws. Liab tes tas. Qhov no 100 xwb. Tsab no 10 txhiab ces 110 thiab. Kuj tso ze no, tso saib, tso saib. Ub, tso no dub vog xwb saib os, liab ploog. Tso sib haum ua ke no liab ploog. Ub, liab dhau pawg dub tuaj thiab. Koj tso tau ntau zog lawm as? Tso tau ntau zog, tso ntau zog, laub dej laub zog. Tsis, yam tsis nyab li. Tsw qab xwb hos. Txog cov no tsw. Koj twb tsis yuav yus ntxov, koj qhov rooj dawb lawm. Es tsis nco ne, twb tso los pom thiaj nco ne. Nco tsis nco ces. Nyob no qaib nim koj mas, yus kuj yus kiag qaib ntag. Koj yog los tus qaib los cov qaib nyob hauv tsev koj zaum. Pleev nyom pleev nyom. No thiaj liab qhov rooj puas tau? Yuav los liab li ntag yog. Tau na. Ces puas tau lub ntshav vees los. Tso tso no tso kom nws thiaj tsis dawb na, thiaj tsis piam, tsis yog ob peb xyoos lwm tag. Nyob mas tsis mus kab tho. Mas tshua tsuas kab tsis kab noj na. Peb yam ntoo tos seb na xwb mas tsis ntshai. Txhuam xim na sawv daws, txhuam xim tso tsev. Tshuaj thiab. Yog koj tsis xim ces ntsis ho yuav mob taub hau thiab. Pleev sav no mas lam pleev. Pleev txhua txhua, pleev txhua. Qhov txhia qhov chaw txhua tag thiaj zoo li qhov rooj. 100, 101. Rab cheb cheb no 10 txhiab li. Qhov twg los nyiaj, qhov twg los nyiaj. Kuv thiaj xim tso cov no, thiaj xim tso ib ntsis liab ploog ces thiaj li tsis piam kuv dab ntoo lub qhov rooj. Npawg Yeeb tij cheb mas neb tau. Tsis tau, ib kab ntawd tej mas ib yam cov no. Nyob neb tib tib yam tom tsev yog nyob Yeeb tib tes rau. Tsis na, thaum neb qhua vov lawm koj lam cheb koj nws ntxhw. Peb cov ho twb tau phua nyiaj toj na. Tsis tau tom koj tsis mas cheb. Kuv ib lwm nto saud zog. Yog tsis muaj txiaj ntsig xav ntsia nws. Ua cab mas tus thab no hais li txiv, li txiv mus, li txiv mus tsis mus txog, o mus ua ni niag me nyuam plig yuav txiaj. Me nyaj kiag koj txiv. Cov niag yus twb yuav tau ntej no, lawv cov. Tom nej, hov ntej, hov ntej. Muab lub qhov muag ntau. Muab lub qhov muag ntau. Txiab thaub los? Koj txiab dag hmo no. Los txiab li. Vam hawj ne, vam hawj txiab ne. Txiab tau, twb muaj teev. Koj tsis nyiam los nws nyiam nws ces xij nws. Ces noj npos. No ntoo muaj tsis lwj nws tsis tshua zoo nkauj sav no yog. Sib sav no kuv pleev tso liab vog xwb. Ntau koj thib tau dlau ua tau koj lam so thiab tshuaj koj nws tsis tshua ncu nyob yam txhob koj tso. Tau so, so ib txhia tau. Sab qhov rooj ces kuv twb yuav ntau tab sis. Sab qhov rooj cov deb mas tsis yog, cov tsis dub lawm. Koj tej zaum no. Tus tab deb tes yug cov deb xwb. Twb tsis nco qab tias saum nws deb los saum nws daj thiab. Pab ntawd. Ib ntus ntawm ni mas zoo nkaus li yog zoo ib qhov rooj tiag. Qhov ntawm nruab nrab. Nruab nrab. Kuv tus ntshe koj txiv yam rov qab los ib tug nyaum nyaum ib tug ces ntshe tsis mus yam rov qab sib tsawm txiv txiv sib nkag. Cas hov tseem cas. Lawv cov no nyav tsis thiab. Lawv cov no nyav tsis thiab. Ua nyav nyav koj pem, koj niam zaub teb tag. Ces teb lawv hais tas mas, tau hais tas tsis tau. Tham li mas kuj tsis nyiam no. Ces teb nyiam tiag li. Ua qhov ntawd mus tid mas yeej ob tsi nkawd, mas cov no cog zaub mus rau xwb. Ces cov no nws nyiam twb cog qhov qab cog qhov lus tsis tau hu hais na. Tsis tham lawm lawm tsis no. Ua mus tham zoo, coj nws tuaj mus haus dej. Haus dej txog haus cawv xav li. Tej ntoj mus haus cawv mas tsis tsheej. Zam kawg nws twb tham nws mas. Zam kawg peb ua tus tau nws tag qab tsag, txij ntawm tus nplooj tsev rau mus tag qab tsag. Nws tham ne, yog ib qab nyuaj, tus peb khu tom nws peb yam koj coj sub na. Tag qab tsag. Nws xam koj xav pom koj yeej lam cov. Yog cog ne mas tsis ua cas thiab, tsis ua cas thiab mas yog tom qab nws meej pem os. Muaj ntshai tom qab tsis meej pem ces tom qab nws meej pem mas yog tom qab cog taub na. Ntshai cog taub. Ntshai nws cog taub xwb. Nws cog nws mas nws yuav nws ncau ne. Tub haj tseem lees qhov ke na mus pem peb tus mag tsib niag puav nram ke cai mus pem tsev. Tsis ua tsis tsheb moo. Nej lees nej xwb mas. Lees peb yuav tsheb suab yuav 10 pob sis mus tais niag pob niag tso. Ces tsis muaj ces nej mam tau nqa tsib puas. Nej muaj tias coj tes. Nyiam muaj. Nyiam muaj ces nej tau nqa li. Nej nqa ne tej zaum tus hauj lwm tej zoo txib neb tso ua yog tib yam ib qho tau nqa ntau ntau. Ib tug pab ib tug. Nqa mus txiag los zeeg. Nqa ntau ntau. Ib tug pab ib tug tej zaum los zoo txib. Nqa ntau ntau. Ntau li na. Ntau. Tsis muaj lawm, nyiam kom yuav yuav mas tseg, yuav yuav suab, yog twg tib hnub puas lawm twb yuav. Txim yog nom yog nom nws mam mus nws zaum them. Peb tham los luag dab tsi tham peb ua ke, tham los luag dab tsi tias lawv hais tsis ua mas nyiam lawv tsis pub cab kiag tsheb pem tsev los na los. Tias me tsab, tsis li me tsab me tsab qhau sub los, me tsab me tsab qhau sub los. No kuv muab pleev tau li nej pom no ces zoo ib yam nkaus kuv ob sab qhov rooj kiag li ntag. Kuv yuav pleev cov no thiab ces ok li na. Sab no kuj ib yam nkaus. Liab vog no ces zoo nkauj zuj zus dua ne. Nyiaj zoo li lub qhov rooj me ntsis lawm.